Убаастабыллаах библиотека үлэһиттэрэ уонна мин ааҕааччыларым күндү оҕолор! Эһигини бу күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна эһигини бэйэм туспунан билиһиннэриэм. Мин Федотова Мария Прокопьевна Ньылгынэт диэммин, оҕо суруйааччыта буолабын. Эһигини куруук ахтан уонна эһигини санаан мин эһиэхэ оҕолорго анаан уонна эһигини таптыыр буоламмын эһиги эһиги ааҕаргытыгар кинигэлэри суруйабын. Ол курдук эһиги мин кинигэлэрбин аахпыт буолуохтааххыт. Кинигэлэрим кэпсээннэр уонна оҕолорго аналлаах остуоруйалары суруйабын. Ол остуоруйаларбар кыыллар тустарынан, олох-дьаһах туһунан уонна аптаах остуоруйалары суруйарбын сөбүлүүбүн. Оҕолор ити остуоруйалары кэпсээтэхпинэ эбэтэр кинилэргэ ааҕан иһитиннэрдэхпинэ үрдээҕин болҕойон истэллэр уонна наһаа сөбүлүүллэр. Миигин эккирэтэ сылдьан остуоруйата кэпсээ дииллэр. Онтон мин наһаа үөрэбин. Чэ, бастаан мин хаһан төрөөбүппүн, ханна төрөөбүппүн эһиэхэ этиим. Мин 1946 сыллаахха ахсынньы 31 күнүгэр Уус Дьааҥы улууһугар Буур Хаайбыт диэн учаастак табаран иһэн Киһилээх хайа үрдүгэр сыарҕа үрдүгэр төрөөбүт үһүбүн. Ону ийэм миигин харбаан ылан хаарга уһуйан баран бэлэм имиллибит куобах тириитигэр уган кэбиспит уонна Буур Хайбыкка салгыы айаннаабыт. Буур Хайбыкка тиийбитим кэннэ баабыскаһыт эмээхсин миигин ып-сылаас ынах үүтүгэр һууйбут үһү уонна ийэбин имэрийэн-томоруйан эмиэ эмтээбит. Онтон аҕыйах хонон баран эмиэ ийэм аах аҕабын кытта миигин ийэм хонньуор уктубут уонна салгыы түүлээхтии барбыттар үһү. Ол курдук мин ол төрүөхпүттэн бу наар ыстаадаҕа кыра эрдэхпинэ иитиллибитим, оскуолаҕа киириэхпэр дылы Ыстаадаҕа сылдьан хаампытым, ыстаадаҕа сылдьан хаҥарбытым, ыстаадаҕа сылдьан тугуттары кытта оонньуур этим. Ол туһунан мин аан бастаан бу роман суруйбутум. Бу бастакы кинигэм бу буолар. Роман. Романтан аҕалаабыт суруйааччы мин буолабын. Бу оҕолор аҥара үс, үс чааһа оҕолорго аналлаах уоннааҕыта эдэр ыччакка аналлаах кинигэ. Аан бастаан бу кинигэм бу бу Тэбэнэттээн Ньургунет диэн бастакы чааһа суруллубута. Бу бастакы чааһа суруллан эбээннии тылбаастаммыта. Маны оҕолор эмиэ наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ, аахпыттара бары. Уонна бу эбээнниитэ Петербурга тахсыбыта. Бу кинигэни эмиэ эбээн оҕолоро эмиэ наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Онтон бу Ариадна Борисова диэн наһаа үчүгэй суруйааччы баар. Ол суруйааччы нууччалыы тылбаастаабыта бу бастакы чааһын. Ол кини нууччалыы тылбаастаабытын кэннэ бу кинигэ аан дойду оҕо литературатыгар конкурсугар кыайбыта. Харапыгин аатынан лауреат буолбутум. Ити 1902 2015 сыллаахха этэ. Онтон бу 19 сыллаахха 2019 сыллаахха Москва куоракка бу атын ааттанан тахсыбыта. Бу бастакы чааһа «Игра в камешки» диэн. Бу кинигэни международнай куонкуруска эмиэ диплом ылбыта бу аҕыйах хонуктааҕыта. Ити курдук мин туох оҕолорго остуоруйалары суруйабын диэтим. Маннык бу бу Питергэ тахсыбыт кинигэ БХБ Петербург диэн издательство баар. Бу аата «Эвенские сказки мудрой Нюргунет» диэн улахан улахан араас манна остуоруйалар бааллар. Бу остуоруйа кинигэтэ сүрдээх үчүгэй ойуулаах, бу маннык таһа да үчүгэй, таһа да иһэ да үчүгэй. Бу маннык үчүгэй ойуулардаах, бу араас ойуулардаах маннык. Ол маннык үчүгэй ойуулардаах кинигэ уонна үчүгэй оҥоһуулаах кинигэ диэҥҥэ аан дойдуга эмиэ бу аҕыйах хонуктааҕыта аан дойду конкурсугар бу кинигэ бастаабыта. Бу Дьааҥы остуоруйата диэн сахалыы баар. Маннык кинигэни оҕолор аахпыттара. Эмиэ маннык кээмэйдээх аптаах остуоруйалар диэн остуоруйам баар. Уонна кубалар хайдах үөскээбиттэрэ диэн остуоруйалаахпын. Ону маннык кытта тэҥҥэ биир сылга тахсыбыт Үүтү көрдүү туутчаан диэн эмиэ баар. Бу Эбдэки кыргыттара диэн эмиэ остуоруйалаахпын. Аны эбээннии остуоруйа кинигэлэрдээхпин. Ол Өкүнү Гэлэтти Хоҥҥачан диэн, ону эмиэ бачча резюмердээх улахан кинигэ, ол миэхэ тоҕороһуох эбит. Дьэ ити курдук, аны ол эһиги мин кинигэлэрбин ааҕыҥ диэн эйиэхэ этэбин. Аны бу аҕыйах хонуктааҕыта IBBI диэн аан дойдутааҕы конгресска сырыттым Москваҕа. Ол Москваҕа оҕолор ааҕалларын, кинигэ ааҕалларын туһунан уонна оҕо кинигэтин уонна эдэр ыччат кинигэтин туһунан улахан конгресс буолла. Ол конгресска сылдьан мин элбэҕи иһиттим, биллим. Уонна эһиэхэ сүбэлиэм этэ. Эһиги кинигэтэ дэлби ааҕыҥ, Оччоҕо өйдөөх буолуоххут. Көмпүүтэргэ наар олорумаҥ. Көмпүүтэргэ олорор киһи улааттаҕына даҕаны көмпүүтэртэн барытын тугу билбэтин барытын ыйытар. Оттон эһиги тугу билбэххитин көрбөххүтүн кинигэлэрин кинигэни ааҕан билиэххитин сөп. Онон оҕолор эһиги күн аайы кинигэтэ ааҕыҥ. Оччоҕуна өйдөөх, төйдөөх уонна доруобай оҕолор буолуоххут. Улахан махтал болҕомтоҕут иһин.